Wow, guys, that's just 4 minutes ago. Guys, news in the minute, Ahudi Michael Usi, just breaking news. Usi dumps UTM convention. Ahudi was it tires of convention. UTM kujende kuti convention menjayo dump. Swaiba dump. Maziwa tanozola dump. Kuti taila uchiponyela uko. Yes. There guys, nkhani ndi imene iyi ndi tumoti Usi akuti mene tingowerenga State Vice President Michael Usi has said he will not be party to UTM's elective convention slated for November 15, 2024 in Mzuzu. Yeah, amene wanditu akuti za convention nditu azitaya akuti sazakhala nawo sazatenga nawo mbali pende papa. By the way, pachatu adakali kunja itu. Yes, aliko Azerbaijan. They speaking in an interview with Nation Online a while ago. Usi, who is UTM current president, Usi ndamali president kumene kuku pena mankhwana ndi New Zealand Nation, said he does not want to be tainted by the unconstitutional decisions that the party's National Executive Committee, NEC, has made in the run-up to the conference, despite his efforts to advise NEC against the alleged illegal moves. Awulinkati mutu mulizochitika zana zake zimene akuphwanya malamulo ndi iye safuna akhale tainted, akhale nawo ngati gulu limene lolo kuti asakhale nawo ngati nayeso akupanga nawo participate mu zinthu zimenezozo. So iyeyo makamaka kukhulupirira kuti UTM iyi yachina pachete kumeneka kuti maiti mali awi ngakhala na zakana pakati pa ine zabwera ina akeso. Yeah, and then anyway, as State Vice President, I cannot be involved in a process that is proceeding with a serious violations of the party constitution. Yeru isende siyesu ndiaga sobano yama ikosi yokuti ineyo ngati president ngati vice president siningapezeke nawo mu process yoti ikuononga malamulo achipani. Because doing so kuchita zimene zozo so would make me complicit, and if I am seen as complicit at the violations of the party constitution, how can people trust that I will uphold the constitution of the republic? Said Usi. Atsono ineyo ndikakhala kuti ndapanga nawo zimenezo ndioneka ngati neso kandoti ndophwanya malamulo, ndioneka naneso ndiosalongosoka nde anthu angandikhulupirire bwanji kuti ndizakwanisa kupanga save malamulo a dziko la Malawi. This is really breaking. Guys, I knew this. I knew about patsala. I think patsala chintu chimodzi chimene chatsala. I think mazachi zabe kusogolo kono. Ine ndakambakale mu video nayo kuti uyu guys uyu Michael Usi manganya. Some of the violations he cited I would include moves to change the party's constitution without due process. Adeba zinthu zina zimene akuona Michael Usi kuti aononga kamene akuononga malamulo achipani ndi kusintha malamulo achipaniko popanda process yoyenera bwinobwino kungosintha. Altering composition of the delegates to the National Conference and proceeding with the National Conference before similar exercises are held at constitutional district and regional levels where the Constitution says delegates to the National Conference derive from. So yes, I have not filed my nomination papers. I would my nomination papers anga sinabanga filed because I have no time for unnecessary fights. He said, it's like that's it. Michael Usi, that's it. You can see this is a Nation, right? 4 minutes ago. Wow. All right. How is the reaction?
kuchechi ine sinapita koma wina awandiuza zoti ndinene zoti ife timadziwa kuti usi adzapanga nawo sadzapanga nawo. It's something I told you guys. Uyu wakumana ndi madolo amuyenda pansi chilipo chikumulonda uchu. The convention must happen according to party constitution period. Playing victim when he is the victimizer. Where is the leadership in him? Akupanga iyeyo akupanga playing kuti ndiye olakwiridwa pamene iyeyo ndi amene ali olakwira nzake. Akuti where is the leadership in him? Watsogolera maye uli kuti it's unnecessary fight indeed. Usi is seen like a betrayer simply because those people also wanted the position. Okay. Good move. Get your pension next year and go into oblivion. Oblivion, yeah. Guys, ena nda kulemba zizungura uzoti tikapange check dictionary. So I got no time for unnecessary. Okay, politics is a data game indeed. Ndalebe ndikanyama. Tinauziani kaya. Kanyama goiba. Anyway, masowela oyipa ine nanena kale kuti onse anatsalira mu cabinet after Chilima firing analowa MCP silently. Since it was the UTM ticket that was to guarantee his vice VP position, he had to wait a bit, then announce his exit after the swearing in. That's what we expected to hear from him. Yeah, it's like Antama, see, by 17 November 2024, a new UTM leader will be elected. Osaoba. So he will announce his next party. Okay. I always avoid people who does damage and play victim. Usi thought he is Chilima. Bro, you are manganya baba segono. Hey, but guys, UTM is our last hope. If this is still happening, I won't vote in this coming election. Bola ndivomere umphawi. Guys, you see, UTM uyu Michael Usi anayankhula kuti mu UTM sakuona munthu ina aliyese. Nde I don't know kuti muganiza bwanji. Mu UTM sakuona munthu ina aliyese amene angatenge chipani meja. Anakhala kuti iyeyo akumuona munthu bwezi atasiya. So I think apanda kuti iyeyo apanda kuti okay. Now this is where it's getting interesting. It's which one? Tinauziana. Okay, ndekuti Michael Usi chipani cha UTM sakuchiona kuti palibe somwe angaendetse anayankhula kale. That means muchipani cha UTM ngati yesa akapanga nawo convention ngati sogolo wa UTM sanga utenge, that means Michael Usi azatuluka chipanicho. Yes, that's it. Kosa kumona mwali yese. I mean, I'm saying this chifukwa iyeyo anayankhula yekha zizi. Guys, okay. Atuluka Michael Usi pampano UTM. Inu mukuona bwanji. Convention sakhala nawo komanso mu UTM sakuona moso tsogolera aliyese. Iye ndi amene ali woyenera kutenga tsogoleri wa UTM koma sakhala nawonso. That means MCP. I said this before. Kuna that guys, Michael Usi campaign imene akupanga campaign ya MCP. Ndiye it doesn't make sense kuti yeyo akamenye akapange akaimile so ku UTM sizingateke. I said this before komano anthu makana komano. Anyway, muli mosema guys, ndale is a dirty game. Minimum viram. Guys, thank you so much. Maganzondo run.
like, share, Malawian cameras, right.